Kita kena teruskan yang macam ini untuk menyatukan anak-anak muda kita, untuk menyatukan bangsa kita menggunakan budaya. Bukan kita gunakan budaya ini untuk memisah-misahkan, memecah-mecahkan. Daripada adat berseni syarak itu, kita akan dapat kaitkan dengan adab. Kita tengok anak-anak hari ini, kalau di mana-mana pun dengan telefon tak pedulikan orang lain, bahasa-bahasa yang digunakan. Tetapi semuanya itu datang daripada kita, diri kita sendiri. Saya bercakap berdasarkan pengalaman saya buat eksperimen akhir-akhir ini. Banyak saya lihat adab ini adalah sangat penting. Kalau kita lihat di dalam masyarakat kita, tingkat di bawah macam mana, tingkat di pertengahan macam mana, tingkat di atas macam mana. Adat berseni syarak berseni kita berumah. Kita kena lihat balik, ya. Syarak berseni kita berumah. Cuba kita lihat kenapa dia tak kata syarak berseni Al-Quran. Kalau kita berumah, maknanya bersandarkan kepada kitab-kitab Allah yang sebelum. Tetapi semuanya itu sudah disarikan di dalam Al-Quran, dan sebab itu timbulnya adat berseni syarak berseni kita berumah. Dan kemudian itu ada disebut adat berpanas. Adat berpanas. Makna adat berpanas ini ialah segala budaya dan perbuatan kita yang di luar, daripada hujung rambut hingga ke hujung jari kaki. Syarak berlindung maknanya roh, nyawa yang ada di dalam. Jadi adat yang di luar dan syarak ini perlu bersatu. Itu yang dikatakan syarak mengatur, adat memakai. Apa kata syarak? Lepas tu barulah adat dan budaya kita akan laksanakan sebaik yang mungkin. Lepas tu kalau kita sambung balik, hidup dipakai, mati ditumpang. Ini yang dikatakan dalam dan luaran ini saling bergantungan. Payung hidup di dunia, penerang jalan di syurga. Cahaya terhunjam ke bumi, tersundak ke langit. Budaya yang baik lahir dari alam, terkembang menjadi guru. Maknanya kita kena didik anak-anak kita belajar daripada alam. Penakik pisau siraut, ambil galah batang lintabung, selodang jadikan niru, air nan setitik jadikan laut, tanah nas kepal jadikan gunung, alam terkembang jadikan guru. Penakik pisau siraut tu pisau rautnya. Penakik pisau siraut ambil galah batang lintabung, dia bukan pokok buluh, dia pokok herba, sama seperti pokok buluh, dia halus kecil ya. Penakik pisau siraut ambil galah batang lintabung, selodang jadikan niru. Selodang jadikan niru ni maknanya pelepah pinang tu dipotong, kemudian dicantikkan tepinya, dijadikan macam niru. Ini cantiknya budaya Melayu. Ya, budaya Melayu itu cantiknya. Kalau kita nak sebut budaya Melayu 10 tahun yang akan datang ini akan hapus, saya tidak yakin. Sebab kita masih ada lagi 9 gajah, kita masih lagi ada undang-undang tubuh negeri, kita masih ada lagi lembaga negara 160 nyatakan Melayu itu berbahasa Melayu, berbudaya Melayu, beragama Islam. Itu masih ada. Dan kerajaan pun masih banyak menurunkan bantuan-bantuan. Kalau macam kami di Negeri Sembilan ni saban tahun 1 juta lebih untuk perkembangan adat dan budaya. Itu sangat cantik. Ya, memurnikan rumah-rumah lama, pesta makanan, melatih kepimpinan adat, anak-anak muda dan macam-macam. Tepuk dada tanya minda kita nak buat ataupun tidak. Bagi saya, budaya ini adalah jati diri kita, wajah kita. Kita kena tekankan kepada anak-anak kita, ya, anak-anak muda kita. Kalau dalam budaya kami, anak-anak muda ni dipanggil sebagai parit pagar. Parit pagar maknanya orang yang sepatutnya kita bimbing dan kita lindungi. Dia ada parit, dia ada pagar. Pagar itu yang akan melindungi parit ini daripada dicerobohi. Sebab di situ adalah maruah. Kalau dalam budaya kami, dia ada dipanggil sebagai limbago nan lapan. Limbago ni maknanya sistem. Ada 8 perkara yang mesti dipegang. Baru budaya itu boleh jalan dengan baik. Dalam budaya kami di Negeri Sembilan, mesti ada kepimpinan adatnya, mesti ada ibu sokonya, mesti ada cerdik pandainya, mesti ada alim ulamanya, mesti ada tungku 3 sejerangan, ya, mesti ada peradilan adat, mesti ada parit pagar ataupun anak-anak muda, ya, dan mesti ada budaya beradatnya. Sistem itu sudah wujud dan sudah ada.
ada. Ini peranan kita untuk menyebarluaskan ya kepada anak-anak kita. Sebab itu kalau nak dikatakan bahawa perubahan dalam nilai dan norma masyarakat memberi kesan terhadap kelestarian budaya, saya fikir kita kena berusaha ke arah untuk mengokohkan lagi, sebab itulah wajah kita. Kita pakai songkok, kita berbusana, kita makan rendang dan macam-macam. Semuanya itu ada sumber rujukan. Sumber rujukan daripada manuskrip lama, tambu lama, bahan lama. Ini yang kita perturunkan kepada anak-anak kita yang sebenarnya. Lepas itu dari segi keindahan berbahasa. Kalau kita berkata, mesti menggunakan bahasa yang indah-indah yang tidak menyakitkan hati orang lain. Baik, kalau kita lihat, jangan ikutkan hati, nanti mati. Jangan ikutkan rasa, nanti binasa. Jangan ikutkan nafsu, nanti lesu. Jangan ikutkan marah, nanti parah. Jangan ikutkan risau, nanti tidur tak lalap. Jangan ikutkan malas, nanti hutang tak lansai. Kalau kita nak lihat, kalau kita kata slogan Hantuah takkan Melayu hilang di dunia, semuanya ini terpulang pada kita. Apa amalan kita? Apa pembudayaan adat-adat dan budaya kita? Kita faham tak? Adat itu adalah peraturan, budaya itu adalah jati diri kita. Kita tanpa segan malu menggunakannya. Jadi oleh sebab itu, kena selami makna falsafah di sebalik setiap budaya itu. Apabila kita dah faham di sebalik falsafah adat dan budaya itu, kita akan lihat intipatinya yang kita boleh pelajari. Dan kemudian satu lagi, budaya ini ada silang budayanya. Ya, ada silang budayanya. Antara mana misalnya? Saya pernah 7 siri mengikut Persatuan Han keliling satu Malaysia. Ada anak Melayu, ada anak Cina, ada anak India, ada anak orang asli. Kita kena teruskan yang macam ini untuk menyatukan anak-anak muda kita, untuk menyatukan bangsa kita menggunakan budaya. Bukan kita gunakan budaya ini untuk memisah-misahkan, memecah-mecahkan. Ya, sebab itu saya tidak mau terperangkap dengan kenyataan 10 tahun lagi budaya kita akan lenyap, tanda soal. Sebab saya tidak mau terlibat secara politiknya. Saya mau terlibat secara budayawannya, secara adatnya. Dua benda ini untuk kita guna untuk membantu kerajaan untuk menyatukan seluruh rakyat kita ini yang sebenarnya, tuan-tuan dan puan-puan. Dan kemudian, tuan-tuan dan puan-puan, ya, kalau kita balik kepada diri kita, itu tersangat penting. Itu tersangat mustahak. Sebab adab dan budaya ini kalau digumpal selebar kuku, kalau dibentang selebar alam, walau sebesar biji labu, langit dan bumi ada di dalam. Terima kasih.